Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, эһиги саха тылын таптыыбын диэн төрөөбүт төрүт тылбытын сэҥээрэн, үөрэтиэн баҕалаахтарга аналлаах биэриини көрөҕүт. Бүгүҥҥү биэриини ыытыам мин ыытааччы Ньургуяна. Добрый день, дорогие телезрители! Вы смотрите телепередачу «Я люблю якутский язык» и с вами я, Ньургуяна. Саха сирин айылҕата биир саамай ураты кэрэ көстүү буолар. Сахабыт сирин айылҕатын, кэрэтин поэттар айымньыларыгар, хоһоонноругар хоһуйбуттара, ырыаһыттар ырыа гынан ыллаабыттара. Ол курдук, биһиги бүгүҥҥү биэриибит тиэмэтэ Саха сирин айылҕата диэн буолар. Ону тэҥэ этии вирустаах чилиэннэрин үөрэтиэхпит. Природа Якутии самая удивительная, прекрасная. О красоте якутской природы писали в своих произведениях поэты и писатели. Певцы воспели ее красоту в своих песнях. Сегодня мы поговорим на тему «Природа Якутии», а также будем учить однородные члены предложения. И с нами пришли учить якутский язык Дана и Миша. Үтүө күнүнэн оҕолор! Үтүө күнүнэн! Ребята, вы любите отдыхать на природе? Да, любим. Какие места Якутии вы бы посетили? Ленские столбы, гора Килеле-Хая, Чучур-Муран. Заповедник Артадайду, этноусадьба Атласовых. Молодцы! А вы когда-нибудь бывали там? Я был в заповеднике Артадайду, мне там очень понравилось, потому что там множество животных. Я была в природном парке Ленские столбы, когда была маленькая. Мгм. Хорошо. А теперь будем учить новые слова. Я буду говорить слова, а вы будете за мной повторять. Хорошо? Хорошо. Мгм. Бэлэх, Бэлэх. подарок. Алаас. Алаас. На русский язык это слово переводится поляна. Тэллэй, Тэллэй. грибы. Тыа, ойуур, Тыа, ойуур. лес. Күн тыгар, Күн тыгар. светит солнце. Хомуй, Хомуй. собирать. Киртить, Киртить. загрязнять. Хайа, Хайа. гора. Өрүс, Өрүс. река. Хатыҥ, Хатыҥ. береза. Тиит, Тиит. лиственница. Отон, Отон. ягоды. Күн, Күн. солнце. Тыал, Тыал. ветер. Күөл, Күөл. озеро. Үрэх, Үрэх. речка. Өлүөнэ очуостара. Өлүөнэ очуостара. Өлүөнэ очуостара. Еще раз. Өлүөнэ очуостара. Ага, Ленские столбы. Чтобы укрепить наши знания и обогатить наш словарный запас, мы посмотрим рубрику «Мой словарик». Бэлэх – подарок. Алаас – поляна. Тэллэй – грибы. Тыа – ойуур, лес. Күн тыгар – светит солнце. Хомуй – собирать. Киртить – загрязнять. Хайа – гора. Өрүс, река. Хатыҥ, береза. Тиит, лиственница. Отон, ягоды. Күн, солнце. Тыал, ветер. Күөл, озеро. Үрэх, речка. Өлүөнэ очуостара, Ленские столбы. Итак, ребята, вы запомнили слова? Да. Давайте проверим. Я буду говорить слова на русском языке, а вы будете быстро их переводить на якутском. Хорошо? Хорошо. Хорошо. Гора, Хайа. река, Өрүс. лес. Ойуур тыа. Молодец. Речка, Үрэх. береза, Хатыҥ. ягоды. Отон. Молодец. Лиственница. Тиит. Мгм. Солнце, Күн. ветер, Тыал. Угу. Озеро. Кол. Молодцы! Вы хорошо запомнили нашу тему. Салгыы бүгүн өрөппүт тылларбытын, ону тэҥэ этии биир устаах чилиэннэрэ этиигэ туттулууларын тэттик кэпсэтиилэр диэн рубрикаҕа көрүөҕүҥ. Сардаана, сайыҥҥын хайдах атаардыҥ? Сайын дьэдьэн, хаптаҕас, моонньоҕон, күһүн тэллэй уонна отун хомуйбутум. Онтон эн? Мин эмиэ сир астаабытым уонна өрүскэ киирэн сөтөлөөччүм. Ханнык сирэҕин хомуйбуккунуй? Мин хаптаҕас, сугун, дьэдьэн үргээбитим. Онтон Алена Шестерга сылдьыбытыҥ дуо? Суох, онно сылдьыбатаҕым. Ол оннугар киһилээх хайаҕа сылдьыбытым. Уай! Хайаны хаалыска түһэрбитин дуо? Аһаа, түһэрэн. Тыый, олус үчүгэй дии. Оо, чааспыт ырааппыт дии, үөрэхпитигэр бардыбыт. Однородные члены предложения – это перечисление слов, которые относятся одной части речи, отделяемые запятыми. Например, Сиртэн хостонор баайдар. Көмүс, үрүҥ көмүс, чох, газ. Ребята, попробуйте составить предложение с однородными членами предложения. Угу. Закончила, Дана? Давай, начинаем с Даны. Мин, Коля, Саша, Ира, Ситуйлу бардыбыт. Миша. Маҕаһыынна кэллэп тылай уут сүөгэй атыланар. Атыланар. Молодцы вы какие! Салгыы кими кытта көрсөргүтүн бары билэн олорор буолуохтааххыт. Кими кытта көрсөбүтүй? Саамай сөп, Сандаараны кытта көрсөбүт. Көрүөҕүҥ, Сандаара холбуката рубриканы. Добрый день, дорогие телезрители! С вами я, Сандара. Сегодня мы будем учить, как правильно переводить слова на тему «Природа Якутии» и однородные члены предложения. Сардана, сайыҥҥын хайдах атаардын? Сардана, как ты провела лето? Сайын дьэдьэн, хаптаҕас, моонньоҕон, күһүн тэллэй уонна отон хомуйбутум. Оттон эн? Летом собирала землянику, красную и черную смородину, а осенью ходила по грибы и ягоды. А ты? Мин эмиэ сир астаабытым уонна өрүскэ киирэн сөтүөлээччибин. Я тоже собирала ягоды и купалась в реке. Ханнык сир аһын хомуйбуккунуй? Какие ягоды ты собрала? Мин хаптаҕас, сугун, дьэдьэн үргээбитим. Я собирала красную смородину, голубику, землянику. Онтон Өлүөнэ очуостарыгар сылдьыбытын дуо? А ты была в Ленских столбах? Суох, онно сылдьыбатаҕым, олоннугар Киһилээх хайаҕа сылдьыбытым. Нет, но посетила горы Киселях. Хайаны хаартыскаҕа түһэрбитиҥ дуо? Ты сфотографировала горы. Ты, олус үчүгэй дии. Вау, очень красиво. Оо, чааспыт ырааппыт дии, үөрэхпитигэр барыахха. О, уже поздно. Пошли на учебу. Итак, мы узнали, как правильно переводить слова на тему «Природа Якутии», а также однородные члены предложения. До скорой встречи! Сандара, биһиэхэ кэлэн күндү ыалдьыт буолбуккар махтанабыт, инникитин даҕаны биһиэхэ кэлэн бэйэн билиигин үллэстэ туруоҕун диэн эрэнэбит. А теперь давайте прочитаем текст на якутском языке. Тыа саһыттар чуган иһин, куобах уонна хаһан охсуган булумахтаҕа сылдьалларыгар түбэстим. Куобах хаһыннан көмүскэнэн, тиэрэ сыттан эрэ түрүллэ-түрүллэ түөрт атыгынан Түөрүллэ-түөрүллэ түөрт атаҕынан тибилиэннэр. Тэбиэлэнэр. Мин хаханы ургуппэтэхим буоллар, бу охсуһуу туһунан. бүтүө эбитэ буолла. Куобах барахсан бастаан туох буолбутун өйдөөбөт быһыылаах. Сиэмэх кыыл иккин саба түһэриттэн көмүскэнэри тээрэ түһэн сыпаахтата. Сыппахтаата. Сыппахтаата. Молодцы, ребята! С каждым разом ваша речь становится все лучше и лучше. Манан бүгүҥҥү урокпутун түмүктүүбүт. Аныгыскы урокка көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Манан бүгүҥҥү бэриибит түмүктэнэр. Бүгүн биһиги Саха сирин айылҕата диэн тиэмэни кэпсэттибит. Ону тэҥэ этии биир устаах чилиэннэрин үөрэттибит. На этом наша передача подходит к концу. Сегодня мы поговорили на тему «Природа Якутии», а также учили однородные члены предложения. Саха тылын таптаан, үөрэтин, кини барҕа баайын харыстаан. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри!